Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Al-haditsul khamis wal isrun, tai hadis sing nomor 20. An Abi Dzarrin, saking sahabat Abu Dzarrin radhiyallahu anhu aidon halimane, anna unasan sedune wong-wong, ada beberapa orang, nek nas manusia secara keseluruhan, unas itu beberapa orang. Anna unasan sedune beberapa orang min ashabi Rasulillah, saking sahabat-sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu sejatinya maknanya muridnya, jadi murid-muridnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi itu memperlakukan murid-muridnya kayak sahabat-sahabatnya, maka disebut ashab. Nanti belakangan juga dipakai oleh ulama-ulama. Jadi Ashabus Syafi'i itu maknanya murid-muridnya Imam Syafi'i. Qalu padha matur ya unasan mau lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, zahaba kisah sapa ahlu dusur, pergi siapa ahlu dusur, orang-orang yang berduit. Ahlu dusur orang yang punya duit, yang kaya. Bil ujuri kelawan piro-piro ganjaran, enak. Orang kaya itu enak sekali, dia ganjarannya banyak sekali. Yusalluna, padha salat ya ahlu dusur, kama nusolli kaya dene salat kita. Wa yasumuna, lan padha poso ya ahlu dusur, kama nasumu kaya dene poso kita. Wa yatasaddaquna, lan padha sedekah ya ahli dusur bifuduli amwalihim, kelawan leluwiane bondo-bondone ahli dusur. Ganjarane kathah niku. Yang tiyang sing sugih niku salate kaya awake dhewe, poso kaya awake dhewe, tapi yang poso kaya awake dhewe tapi yang saged sedekah. Sedekah ngangge banda-bandane. Lah kita niki mboten gadah napa-napa. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, awalaisa qad ja'alallahu lakum, ana ta lan ana ta ora qad ja'ala wis ndadekake sapa Allah lakum marang sira kabeh. Nah, ndadekake maing barang tasaddaquna kang sedekah sira kabeh. Lho piye to padha wae. Kowe ya iso to, kan Gusti Allah wis gawe kanggo awakmu untuk sedekah itu tidak harus pakai duit. Tuhan telah menjadikan sarana-sarana sedekah untuk kamu yang tidak punya duit. Inna bikulli tasbihatin shadaqatun, setuhune iku kelawan saben-saben tasbih subhanallah subhanallah shadaqatan, ana sedekah. Wa kulli takbiratin, setuhune lawan saben-saben takbirah Allahu akbar shadaqatan, ana sedekah. Wa kulli tahmidatin, saben-saben tahmidah alhamdulillah shadaqatan, ana sedekah. Wa kullu tahlilatin, maca la ilaha illallah shadaqatan, ana sedekah. Wa amrin bil ma'ruf,
lan perintah bil ma'ruf kelawan ma'ruf, kebaikan dan kebajikan, sedekah ana sedekah. Wa nahyin am mungkarin, ngelarang nyegah an mungkarin saking kemungkaran, sedekah ana sedekah. Bahkan wa fi buti akadikum, ing dalem konoane salah siji ro kabeh sedekah ana sedekah. Jadi sedekah itu kan ini semua sedekah yang jadikan Allah sedekah ini tidak pakai duit semua ini. Mulai tasbihatin subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah, amal ma'ruf, nahi mungkar. Bahkan wa fi buti ahadikum sedekah. Kaget unasan, kalu padha matur ya unasan, ya Rasulullah tu Kanjeng Rasul, ayati ana ta nekani sapa akaduna salah setunggal kita sedaya syahwatau ing syahwate. Akaduna wa yakunu lan ana lahu kanggo akaduna fiya ing dalem syahwat apa ajrun ganjaran. Niku ora nekani syahwat niku. Nek buduk-buduk niku kok entuk ganjaran. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ara'aitum jajal kandhani aku lawadhaha lamun nyelehake sapa ahadukum ha ing syahwat fi haramin ing dalem sing haram, akana alaihi wizrun ana ta ana alaihi ing atase ahadukum wizrun apa dosa. Nggih fakadzalika mongko semono uga nek di dosa ning gone haram dosa, nek ning gone sing halal untuk ganjaran. Fakadzalika idza wada'aha tatkalane nyelahake sapa ahadukum ing syahwah fil halali ing dalem halal, kana mongko ana lahu kedue ahadukum apa ajrun ganjaran. Ngono iku modele rawahu muslimun riwayatake hadis sapa Imam Muslim. Apike Gusti Allah ning gone kita itu kan gitu. Kalau nek ini kamu kepengin sesuatu yang haram, dosa. Kowe kepengin sesuatu yang halal untuk ganjaran itu. Jadi apa namanya? Imbalannya itu sepadan. Ora kok nek sing haram dosa, nek sing halal ora apa-apa. Oh gak, ora kok ora apa-apa untuk ganjaran. Sedekah tidak harus pakai duit, sebab kalau harus pakai duit, sing berduit saja yang bisa sedekah. Mau disiapkan ada sedekah-sedekah banyak sekali yang tanpa duit. Nah kalau nanti orang-orang yang kaya kok juga melakukan itu, tasbih, maca tahlil, ya pancen memang dia kualitasnya lebih tinggi. Jadi bukan karena duitnya itu dia menjadi lebih dari orang-orang yang tidak berduit, tapi karena memang ingin memperbanyak amalia. Dia sudah sedekah pakai harta, dia masih maca tasbih, isih maca takbir, isih maca tahmid, isih maca tahlil, isih amal ma'ruf, isih nahi mungkar, ya mesti aja. Iki mau kan pembicaraannya tidak begitu, pembicaraannya ini rada meri itu loh orang-orang ini. Orang yang berduit bisa sedekah, mereka tidak. Ada nek poso padha posone, nek salat padha salate. Jadi berarti kan ganjarane akeh kono ya. Ya dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ini banyak cara untuk sedekah, tidak harus pakai duit. Nah, nek ditakokno kalau orang-orang kaya itu juga melakukan ini semua, ya tentu kamu kalah.
Tapi umumnya enggak gitu. Waktu untuk berzikir lebih banyak orang yang enggak punya duit. Mereka orang punya duit itu mereka usahanya macam-macam itu. Banyak usaha, oh ya ini isih ngurusi dagangan, ini isih nagih utang. Jadi dia kaya itu karena bisnis. Nah yang enggak punya duit, enggak punya kerjaan, zikiran terus aja. Al hadis sadis wal isrun, hadis sing nomor 26. An Abi Hurairah ta sumbere saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ndika sapa sahabat Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu sulama utawi saben-saben ros-rosan itu persendian minan nasi saking manusa alaihi ku tetep ing atase kul sulama sedekahun utawi sedekah ini apa selaras dengan hadis tadi. Setiap ros-rosane manusa ini apa di tangan apa di kaki apa di mana saja itu bisa jadi sedekah semua. Kulla yaumin ing dalem saben dina tatlu yang meletek fi ing dalem kulo yaumin apa asyamsu srengenge. Matahari terbit terus kowe takdilu kowe mendamaikan secara adil bainasna ini antarane wong loro kancamu loro gegeran terus dengan adil kamu memisahkannya sedekahun itu merupakan sedekah wa tu'inur rajula lan bantu sira ar-rajula ing wong lanang fi dabbatihi ing dalem kendaraane rajul fatahmiluhu mongko ngangkatna sira ing rajul alaiha ing atase dabbatahu au tarfa'ulahu utawa ngangkat sira lahu kanggo rajul alaiha ing atase dabbatahu ngangkat mataahu ing barange rajul ku sedekah juga. Orang mau naik kalau dulu itu kalau ndak kuda naik unta, kalau ndak naik unta naik khimar. Kalau naik unta itu dhuwur banget. Wonge naik pendek itu perlu dibantu. Mbok cekel bokonge ndekne ben iso numpak. Iku sedekah. Nek saiki ngono ya mbantu wong Pak sepeda motore mogok kowe nyurung entuk niku sedekah. Sedekah. Terus ngangkatno barange ana wong Pak sepeda nggawa glangse kangelan kabeh nek dianu nek ngangkat glangse sepedane rubuh nek sepedane cekeli glangsene ning ngisor terus kowe mbok bantu glangsene mbok angkat besok ning goncekane sedekah itu ora ngeluarkan duit karena di ros-rosan kamu itu sedekah tok wal kalimatu thayyibatu tawi kalimah sing thayyibah ini selaras dengan tadi tasbihatin tahmidatin takbiratin tahlilatin itu kalimah-kalimah thayyibah masih ditambah kalau kamu ngomong baik dengan orang sedekahun itu sedekah wa bi kulli khatwatin lan lawan saben-saben langkah tamsiha kang lumaku sira ing khotwah ila sholati maring sembahyang sedekahun sedekah kamu akan salatmu dari tempat kamu ke tempat salat masjid atau mushola itu jauh setiap langkahmu dihitung sedekah jadi kalau makin jauh makin banyak sedekahmu wa tumitul adza anit thariq lan nyingkrihake menyingkirkan al-adza ing piloro maksudnya sesuatu yang membuat sakit
paku, duri, kaca, beling, ya piturute itulah. Nyingkrihno al-adza, termasuk juga peluruan. Batang tikus, barang itu kan karena juga menyakitkan hidung minimal. Nyingkrihno adza anit tariqi saking dalan sedekahun niku sedekah. Pendek kata jalan untuk bersedekah itu banyak sekali. Tinggal mau apa tidak kita itu. Jangan beralasan karena tidak punya duit, karena ini tidak pakai duit semua yang disebutkan ini. Rawahul Bukhari wa Muslimun, riwayatake hadis sampai Imam Bukhari lan Imam Muslim. Al haditsus sabi'u wal isruna, hadis sing nomor 17. Anin Nawas bin Sim'an radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi albir husnul khuluq, utawi sing jenenge kebajikan iku husnul khuluq, iku baguse pekerti. Wal itsmu tai dosa iku mabarang haka sing gujag-gajeg ya mafi nafsi kaing dalem awak ira wa karih calan ora seneng sira. Geting sira benci sira ayat taliah yen to ningali alaihi ing atase mahaka apa annasu manusa rawahu muslimun. Ora albirru iku husnul khuluq. Pekerti yang bagus itulah kebijakan. Kowe suka nulung ya pekerti bagus, ngalah pekerti bagus, memaafkan orang yang punya kesalahan kepada kita, itu juga pekerti bagus. Memberi orang loman itu pekerti bagus. Apa? Sebut aja kebijakan-kebijakan, kebagusan. Semuanya itu dari husnul khuluq. Dosa itu dimulai dari apa yang tergerak di dalam diri kamu dan kamu tidak ingin orang melihatnya. Tidak ingin orang melihat. Kowe ada yang melihat kamu malu, kamu takut, kamu sembunyikan. Itu dosa. Rawahu Muslim. Wa an Wabisata, ini masih riwayat yang lain tapi dari Wabisah. Kalau tadi kan dari Nawas bin Sim'an. Sekarang dari Wabisah bin Ma'bad radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Wabisah. Ataitu sowan sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi durung ngantek takon, Kanjeng Nabi wis ngendika dhisik. Jikta kowe teko rene ras alu arep takon sira anil birri saking kebagusan to, saking kebajikan to. Ditoleh ambek Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kowe rene ame takon soal bir. Kultu matur sapa ingsun, "Na'am nggih Kanjeng Rasul, jenengan kok pirsa mawon." Aku nabi ya. Qala istafti qalbak. Ya, bir kuwi kebagusan itu, kebajikan itu gampang kok. Tanyakan saja istafti qalbak. Njaluk fatwa sira qalbaka ing ati ira. Albiru nek mbok takokne ning atimu jawabane albiru utawi
kebaikan, kebagusan, kebajikan iku ma'an barang itma'annat sing anteng ilaihi maring ma apa an nafsu awakmu jiwamu wat ma'anna lan anteng tenang ilaihi marang ma apa al qalbu ati sing mirip karo dhuwur iku terus iki wal ismu taidusa iku mahaka sesuatu yang bergerak-gerak fi nafsi dalam awak dhewe wa taraddada lan gojak-gajek ya ma fi sadri ing dalem dada kowe meh nglakoni ora enak kabeh tak lakoni apa ora ya tak lakoni kowe dhewe itu merasa tidak enak wa in aftakan nas lan senajan matwani memfatwai kamu sapa annasu wong wa aftauka lan yo memfatwai yo nas ka ing sira masuk MUI lah hadisun hasanun hadis iki hadis ana hasan rawaina sing riwayatake sapa ingsun ing hadis hasan fil musnadail imamaini Ahmad bin Hanbal wa Darimi ing dalam musnad lorone Imam Ahmad bin Hanbal lan Imam Darimi bi isnadin hasanin lan isnad sing bagus. Ini jenenge kebagusan kebajikan itu tanyakan kepada hatimu. Kalau kamu tanya kepada kalbumu itu tidak pernah bohong. Asal tidak kamu ajari bohong. Kalbu itu disebut dengan hati nurani. Tidak hanya hati tapi nurani. Karena selain fisik itu ada yang bersifat cahaya. Cahaya. Ini yang tidak bisa bohong. Jadi kamu tanya saja, iki apik ta elek. Kalau tenang itu jawaban bahwa ini memang enggak apa-apa, boleh. Tapi kalau di sini gojak-gajak enggak tenang ya taraddad itu berarti tinggalkan saja. Dak mayaribuk ila malayaribuk. Makanan kamu enggak jelas ini halal apa haram. Makan apa tidak? Dimakan apa tidak? Tanyakan kalbu. Nanti kamu akan mendapat jawaban. Tenang sekali. Ojo. Tidaklah. Kalau masih ragu-ragu ya tinggalkan. Maha kafin nafsi wa taraddada bisadri. Meskipun orang ngandani kowe, wis pangan ae. Tapi kalau hatimu ragu-ragu, tidak menjawab dengan tepat, dengan tenang, jangan kamu ikuti orang-orang yang suruh makan tadi. Wah, itu wa in aftakan nas wa aftauka. Kandani sikat piye? Hatiku. Tapi memang harus dia biasakan ini sehat. Ada yang nuraninya sudah mati rasa itu ada. Akeh itu. Karena dibiarkan. Pertama kali kamu itu bohong pertama kali. Itu enggak enak kabeh ning awak. Ditakoki bapakmu apa mbokmu kamu anu ya. Muni iya apa ora itu berat sekali. Tapi kalau di sini yakin, jawabannya juga yakin. Kowe di kongkon mbokmu tuku lombok terus susuke mbok emplep nah. Ditakoki mbokmu gak ana susuke. Kowe meh muni gak ono, berat sekali.
karena itu bohong. Berat. Tapi nek iki mbok biasakno, beratlah pokoke sikat berat. Sesuai ya mati, gak iso ditakoki. Jadi mulane harus dijaga itu yang namanya nurani supaya tetap bisa untuk fatwa kita kalau kita ada apa-apa. Iki piye nae? Ora ning kene iku janji kowe anteng ning kene berarti boleh. Begini gujak-gajak tinggalkan. Gampang. Al haditsus samin wal isrun. Tae hadis sing nomor 28. An Abi Najihin saking sahabat Abi Najih. Abi Najih iku kunyae asmane dhewe Al Irbad bin Sariyata radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Irbad, wa adzana Rasulullah nasihati ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mau idzatan kelawan nasihat wajilat sing renyuh minha saking mau idzah apa alqulubu pira-pira hati tersentuh hati-hati kita mendengar nasihatnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam merinding ceritane cah milenial yang ngarani merinding dengar mau idzahnya wa dzaribat lan dleweran minha saking dene mau idzah mau apa al uyunu pira-pira mripat sampai do nangis wong-wong itu saking menyentuhnya mau idzahnya Kanjeng Rasul itu sampai pada menangis semua. Pakul namung kematur kita ya Rasulullah. Duh Kanjeng Rasul kanaha mau idzatu muwaddiin. Kok kados-kados nasihat panjenengan mau idzah rujuke. Kana kaya-kaya mau idzah jenengan menika kok mau idzatu muwaddiin, mau idzahe nasihate tiyang ingkang badhe mengucapkan selamat tinggal. Jadi pamitan kok kados wasiatipun tiyang ingkang pamitan Kanjeng Rasul. Fa'ausina mongko mugi wasiati panjenengan ing kita. Mirengaken nasihat panjenengan kok rasanipun kok ternyuh kadosipun kok kados mau idzah tiyang ingkang pamit Kanjeng Rasul. Menawi inggih kula mbok kita sedaya menika dipun wasiati napa tah napa. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwallah. Wasiati sapa ingsun ing sira kabeh bitaqwallah kelawan takwa Gusti Allah azza wa jalla. Takwa dari Gusti Allah. Takwa itu gambarannya kayak kamu itu berjalan di ladang ranjau. Itu kalau di Vietnam dulu itu banyak ranjau itu. Makanya banyak orang yang kakinya cuma satu atau sama sekali tidak punya kaki karena kena ranjau. Di Irak, di Afghanistan itu banyak ranjau-ranjau itu. Dipasang orang supaya musuh kalau lewat situ bisa meledas sikile. Kalau nginjak itu di tanah. Dan kamu kalau lewat di situ itu tidak boleh nyelonyok gitu, bisa kena. Jadi harus sangat hati-hati. Kalau perlu pakai alat detektor itu. Oh ini ada lewati, ini ada ranjaunya, ini adanya, sini tidak, jalan, hati-hati. Itu takwa supaya kita tidak kena dalam hal ini supaya kita tidak kejegur neraka. Jadi kita harus hati-hati ini haram apa tidak, ini halal apa tidak. Wasiat Kanjeng Nabi ketika habis nasihat yang mengharukan itu pertama kali usikum bi taqwallah wasampi wa ta'at. Lan tak wasiati juga
untuk sam'i wa ta'at, mendengarkan dan mentaati pimpinan. Wa in ta'ammara alaikum, senajan mimpin ing sira kabeh, mimpin alaikum ing atase sira kabeh sapa abdun budak. Artinya kamu jangan nyepelekan kalau itu sudah disepakati di biat menjadi pimpinanmu, kamu harus dengarkan, kamu harus taati. Jangan lihat dia itu budak, dia itu dari kasta rendah, dia itu bukan darah biru sampai turute itu. Kalau sudah ditetapkan di biat orang lain, di biat orang banyak, itu harus ditaati. Tidak lagi melihat sosoknya pemimpin ini, tapi kalau sudah dibeat menjadi pemimpin, kita yang dipimpin ini harus mendengarkan omongannya dan mentaati. Makanya orang-orang yang berontak kepada pemerintah yang sah itu harus diperangi. Buat tidak boleh. Fa innahu mongko sedune kelakuan manutai wong yais sing urip ya man mingkum saing sira kabeh. Fasayara bakal ningali ya man ikhtilafan katsiran ing pasulayan sing akeh banget. Kowe nek isih urip engko akan menangi perselisihan itu luar biasa banyaknya. Para sahabat-sahabat ini ada yang menangi, ada yang tidak. Karena ada yang menangi zaman Sayyidina Utsman, sudah mulai perpecahan enggak karu-karuan. Kalau masih hidup pada zaman Sayyidina Ali, tahu perpecahan antara Sayyidina Ali dan Muawiyah. Kesini-sini ya, tambah ada karu-karuan sekarang. Ikhtilaf itu sudah kehitungan. Bahana 73 lebih. Nah, sekarang ini sudah ikhtilafan katsiran, banyak sekali. Minimal sebanyak partai-partai itu, organisasi-organisasi. Masing-masing mempunyai sendiri, merasa benar sendiri. Fa'alaikum moko wajib ing atase sira kabeh bisunnati. Engko nek kowe ndelok ana banyak sekali ikhtilafat, perselisihan, kamu netepono sira bisunnati kelawan sunnah ingsun wa sunnatil khulafa'ir rasyidin lan sunnahe khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin akan untuk pituduh kabeh. Addu 'alaiha, gegeto sira kabeh. Geget itu artinya pegang teguh. Mergo geget itu pakai untu bam. Untu bam itu nek dicopot iku wangel mbok tarik-tarik. Gegeto alaiha ing atase sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin bin nawajidi kelawan untu-untu bam. Jangan pakai gigi taring, pakai gigi bam. Jadi kuat banget kamu nyekel. Maksudnya kuat. Kalau kondisi sudah seperti itu, kamu menangi ikhtilafan katsiran. Sekarang ini ikhtilafan katsiran. Cekeli tenanan sunnah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dan khulafaur rasyidin. Cekel kuat. Nek ora wis ana rene gak karu-karuan. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh wa muhdatsatil umur sartane mengikuti model-modele pira-pira perkara. Fa inna kulla bid'atin mongko sedune saben-saben sing bid'ah dolalatun dolalah.
Dulu sunnah Rasul, sunnah Khulafaur Rasyidin memandang Allah itu bagaimana, memandang malaikat itu bagaimana. Jadi terutama bid'ah itu sebetulnya berkaitan dengan teologi, ya, nah teologi. Belakangan kan ada yang menganggap Tuhan itu kayak kita. Kalau dalile mergo ana yadullah berarti Tuhan mempunyai tangan. Bi'ayunina berarti Tuhan punya mata. Itu pandangan anyar itu bid'ah. Dulu enggak begitu, zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khulafaur rasyidin. Jadi yadun tangan yang bagaimana? Ya bukan seperti tangan kita. Lah kaya apa? Ya sing ngerti sapa wong kita belum ketemu. Ngono. Jadi seperti itu. Kalau kesini lagi untuk ulama-ulama yang khalaf, yad itu artinya berkuasa. Ayun itu artinya pengawasan. Guri-guri ana sing maknani ya ora ya mripat ngono tapi luwih hombo. Berarti mujasimah jenenge. Itu bid'ah. Banyaklah aliran yang bid'ah itu yang menyalahi apa yang sudah dilaksanakan oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dan sunnah khulafaur rasyidin. Kalau bangsa tahlilan, muludan, mushaf itu kan itu apa namanya merupakan kreativitas umat Islam. Dalile ana dhewe iku. Man sanna sunatan hasanatan itu ada yang bikin sunnah. Dulu tidak ada mushaf seperti sekarang, enak dibaca, ada harokate, wong asing barang iso maca, ora pati apal, bahkan ora apal belas iso maca. Itu karya sunnah, kreasi yang bermanfaat. Ya. Mulane nek orang ngaji, kowe iso sithik-sithik terus bid'ah ngono sembarang ini apa antem. Ulama-ulama biyen itu mulane terus dibagi-bagi, ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah. Mereka mengatakan kullu itu seluruhnya, mereka gak ngaji neh. Setiap yang kullu itu mesti ada yang dikeluarkan, ada yang mentahsis itu. Semuanya ini semua itu dari air, itu jelas dawuh konkret. Semuanya tercipta dari air. Semua jadi. Enggak ada pengecualian. Allah dari air. Tidak puluh, tidak semua. Mesti ada yang tahu. Semua santri di pondok. Emangnya semua santri di pondok semua? Mesti ada yang tidak. Orang ngomong itu ana ilmu bahasane, Quran ana ilmu Quran, hadis ana ilmu hadis, kalam ada ilmu kalam, ngomong ada. Dan nek gak ngajiku semua, ya iku mau. Janji kulo ya kabeh. Kulo bid'atin dolalah, wa kulo dolalatin finnar. Padahal belum tentu. Delok-delok dolalah ya apa? Untuk syafaate Kanjeng Nabi apa ora? Ya mesti pengecualian terhadap kulo. Ya rawahu Abu Dawud ngriwayatake hadis iki sapa Abu Dawud wa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala hadisun hasanun. Hadis iki menurut Imam Tirmidzi hadis hasan. Al hadisut tasy' wal isrun, hadis sing nomor 29.
karek sithik iki. An Muadz bin Jabalin saking sahabat Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Muadz bin Jabal, qultu matur sapa ingsun, ya Rasulullah, matur mbek Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, akhbirni mbok kula dipun habari, dipun ngendikani bi amalin tentang amal, kelawan ngamal yudkhiluni ingkang saged nglebetaken amal kala wau ni ing ingsun al jannata ing swarga, wa yubaiduni lan saged nebihaken amal kala wau ing kula anin nari saking neraka. Mbok kula dipun dawuhi Kanjeng Rasul, amal napa sing saged nglebetaken kula dhateng swarga, saged nebihaken kula saking neraka. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'alta, yakti teman-teman takon sira an azimin saing perkara sing gedhe. Iku perkara gedhe sing mbok takokno itu. Amalan apa yang bisa memasukkan ke surga dan menjauhkan dari neraka? Itu pertanyaan besar itu. Tapi wa innahu layasirun, wa innahu lan setuhune sing mbok takokno itu meskipun azim layasirun iku gampang, yakti gampang alaman ing atase wong yassarahu kang gampangake ing man sapa Allah taala Gusti, kang gampangake hu ing azim mau sapa Allah Gusti Allah taala alaihi ing atase man yassara. Nah, berat memang gede tapi sing mbok takokno kuwi, tapi iku dadi gampang tumrape wong sing digampangno dening Gusti Allah taala. Mulane kita tidak boleh apapun saja upaya kita, apapun saja ikhtiar kita, apapun saja usaha kita, tidak boleh meninggalkan mohon pada Allah. Ini tembungnya jelas ya. Itu besar, bisa berat, ya. Kecuali memang dimudahkan oleh Allah. Ada orang yang melakukan sesuatu amal merasa sangat berat sekali, tapi ada orang lain yang merasa enteng sekali. Kenapa? Karena yang ini dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Apa itu yang ditanyakan tadi kan? Sesuatu amal yang bisa memasukkan ke surga, menjauhkan dari neraka. Yang berat tapi mudah bagi orang yang dimudahkan oleh Allah. Apa saja? Ta'budullah, nyembah sira Allah ing Gusti Allah. Ada orang yang nyembah Gusti Allah itu begitu entengnya sehingga menjadi hobi, itu ya ada. Ana sing aras-arasen iki mbayang subuh orang rakaat berarti setengah mati ya. Bahkan orang enggak sembahyang blas ya. Padahal yang ngerti nek iku wajib. Nyembah sira ing Allah, la tusyriku bihi syai'an, ora nyekutokno sira bihi kelawan Allah syai'an ing apa. Ibadah ya murni untuk Allah Ta'ala, tidak ada niat-niat politis segala macam, apa niat apa sajalah. Dan itu rasa pengakuan orang bisa menilai. Kowe maca Quran muni niatmu karena Allah, tapi untuk maca ning gone MTQ itu orang sudah tahu kamu itu niatnya piala bukan pahala. Kan mesti wedek ngaku-ngaku lillahi ta'ala golek pahala ning Gusti Allah. Mbang ya orang ngandel. Lah nek golek pahala lha apa dadak loro-loro mlayu ning luar Jawa barang. Lah kowe ning kamarmu dhewe ra wis pahala. Jadi apa namanya
ta'budullah la tusyriku bihi syai'an wa tuqimus sholata lan jenengno sira as-sholata ing sembahyang wa tu'ti lan menehake sira az-zakata ing zakat wa tasumu lan poso sira Ramadan ing bulan Ramadan wa tahujjul bait lan haji sira ing Baitullah. Semua ini akan mudah sekali bagi orang yang dimudahkan oleh Allah. Mulane dungane kiai-kiai ana ning Allahumma yassir lana umurana fa inna taisiral yasir alaika yasir. Yassir lana umurana itu segala urusan kita, mau sholat ya enteng, mau zakat enteng, mau poso enteng, mau kaji enteng. Iki nek kowe takon amal-amal sing iso mlebokno ning swarga ngedon saka neraka iki. Semua iki tok. Summa qala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ala aduluka ana ora kepengin tak dudohno sira nata ora nuduhake sapa ingsun ing sira ala abwabil khair ing atase lawang-lawange kebaikan pengin megak kowe tak kandhani lawang-lawange kebaikan inggih Kanjeng Rasul ngono iki as-saumu junnatun utawi poso iku junnatun tameng iso namengi kok geni wa shadaqatu ta sedekah iku tudfiul khati'ah iso ngeleremake mateni dalam pengertian api bisa dipadamkan wa shadaqatu ta sedekah iku tudfiu memadamkan al khati'ata ing kesalahan itu ibaratnya kayak api sedekah itu bisa memadamkan khati'ah. Kama yudfi'ul ma' kaya dene memadamkan apa al-ma'u air an-nar ing geni. Kepengin kesalahanmu meletus kabeh, kamu sedekah. Dan sedekah tidak harus pakai duit. Bisa pakai tasbihatin, takbiratin, tahmidatin, tahlilatin. Nah, itu pentingnya zikir kan juga itu bisa menghilangkan kesalahan. Wa sholatul rajuli fi jawfil lail utai sembayange wong fi jawfil laili ing dalam tengah wengi Summa ta'ala mongko keri-keri maos Kanjeng Nabi ketika berbicara mengenai seseorang yang sholat pada tengah malam. Kanjeng Nabi lalu membaca tatajafa junubuhum anil madaji. Baca ayat itu. Tatajafa menjauh apa junubuhum lempeng-lempengi anil madaji saking peturon-peturon. Menjauh ya tangi. Ora kok menjauh itu artinya terus geledak ngono gak. Atine tangi dari peturon itu. Ayat itu dibaca kayak tanda kutip. Tata Jafa dikai tanda kutip buka, madaji tanda kutip tutup. Kata balagha sehingga sampai Kanjeng Nabi kayak tanda kutip yak malu tata Jafa bung yak malu. Itu juga apa namanya termasuk junnah itu ya bisa menghilangkan dosa-dosa. Suma qala moko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala ukhbiruka ana ta ora ngabari sapa ingsun ing sira biroksil amri kelawan puncaknya perkara wa amudi lan saka gurune amal wa dzarwatihi
wa darwati sanamihi lan puncak punuke perkara. Sebab sing paling dhuwur-dhuwur lah, paling atas, paling pokok sendiri. Kultu matur sapa ingsun bala ya Rasulullah, nggih menapa menika? Kepalaning perkara, puncake perkara sing paling dhuwur-dhuwure perkara niku napa? Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul amri, kepalaning perkara, pokoke perkara iku al-islamu, Islam dulu. Wa amuduhu ta'i saka gurune Islam iku as-shalatu, sembahyang. Wa dzarwatu sanamihi ta'i puncak, sanam itu asalnya punuke unta. Jadi unta itu paling dhuwur adalah punuknya. Punuknya masih kalah dhuwur kalau puncuke paling dhuwur. Iki zarwah itu yang paling dhuwur dhewe. Zarwatu sanami ku al jihadu, berjuang. Nek saiki wis gak ana musuh sing harus perang, ya jihad untuk melakukan kebaikan-kebaikan dan menebarkan kebaikan-kebaikan. Semua kala mengko keri-keri dawuh murai ngono Kanjeng Rasul ya. Disuwuni pirsa satu ada bonusnya sekian banyaknya. Semua kala mengko keri-keri dawuh Kanjeng Rasul ala ukhbiruka, ana ta ora kepengin tak ngabari sapa ingsun ing sira bimalaki dzalika kulli, kelawan penguasane mengkono kabeh sing iso menguasai semua itu. Kamu tidak ingin bisa menguasai Rasul amri amuduhu zarwatu sanamihi. Ultu matur balang nggih Kanjeng Nabi. Napa niku? Malaku dzalik. Milaku dzalik itu yang bisa menguasai itu semua napa? Pak akhadha mongko mundut Kanjeng Nabi bilisani kelawan lisane Kanjeng Nabi, lisane ditan terus di waqala kufa alaika hadza, jaga alaika yang atas sira hadza iki, maksudnya mulutmu itu jaga, lisanmu jaga, saiki jempolmu jaga. Saiki orang ngomong tapi nganggo jempol. Karena itu sing marakno terus enggak karuan-karuan, salate dadi enggak kena, perjuangan enggak kena. Kultu matur sapa ingsun ya Nabi Allah, duh Kanjeng Nabi ne Allah, wa inna lamu akhadzuna bima natakallamu bihi. Wa inna utai kita napa lamu akhadzun napa dipun hukum kita lamu akhadzun napa dipun hukum sedaya bima sebab barang natakallamu sing ngucapake kita bi kelawan ma. Lho Kanjeng Nabi kaget, kongkon ngreksa lisan kaget. Kabat Mu'adz bin Jabal, lho napa ngomong niku wonten konsekuensi ini, mangke dihukum nek keliru. Faqala moko dawuh apa Kanjeng Rasul, sakilat ka ummuk, sakilat ka nglepoti ing sira sapa ummuka. Iki tembung istilah kayak kene, kucing belang kowe ya. Ya gendeng gue ya. Jadi semacam cacian, tapi bukan cacian karena kebencian, bukan karena benci. Cacian itu cacian hanya sekedar cacian untuk orang-orang yang disayang. Ya, asam kejet kowe ngono. Jadi itu tidak ada rasa mangkel, tidak apa. Kowe nglakoni apa-apa ngene. Gurumu terus gurumu sampai guyu-guyu. Asam kejet cah iku ngono.
Itu apa ini? Nek ning gone Arab iku sakilat ka sakilat asal maknane glepotan ning sira apa ummuka. Iku maknane ngono. Wong tok iku ya cukup maknane sakilat ka mangsamu. Wal yakubun nasu finnari ala wujuhi. Wa hal yakubu ora nyungsep-sep wa hal yakubun nasa finnari ala wujuhi. Iku ngono ya. Apa ana iku? Iku padha iku. Padha karo iki muka. Padha ya macane ya padha. Nek menawa beda. Kamu gimana? Punya kamu lain. Sama gitu kok. Kan sama punya saya. Ya ini sama, foto-foto Surabaya ini. Wahal yakubun nas finnari ala wujuhi. Ora nyungsepake annasa ing manusa finnari ing dalem neraka ala wujuhim ing atase rai-raine nyungsep raine kenek. Au qala au sakun minar rawi. Au ini ragu-ragu apakah ala wujuhihim au qala utawa ngendika Kanjeng Nabi ala manakhirihim. Ini beda lafaz saja, maknanya wujuhihim itu mukanya, manakhir ini rada kasar itu, congore. Orang nyungsep di neraka itu disungsep raine apa manakhirnya. Iki ragu-ragu karena itu kan dari Mu'ad bin Jabal itu terus ke tabi'in itu rawinya yang sampai kepada Imam Tirmidzi itu ragu-ragu. Saya dengarnya wujuhihim apa manakhirihim ya. Kayak manane itu nyungsep itu. Ning raine apa ning ngene manakhir congore. Ora nyungsepake annasa ing manusa ning neraka ala wujuhi ing atase raine au ala manakhirihim utawa ing atase congore manusa. Apa illa hasa idu alsinatihim iki fa'ile yakubu kejaba hasil mulutnya lesane nas. Asa itu panen, itu manen itu. Karena mulutnya yang nanam maka raine sing memanen berjungkel ning gone neraka gara-gara apalagi kalau tidak karena lesannya tidak dijaga. Rawahu Tirmidzi wa qala ngendika Imam Tirmidzi hadisun hasanun sahih. Hadis Mu'adz bin Jabal iki hadis hasan tur sahih. Al hadisu as-salasuna wallahu a'lam.